Харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарса янӑ ҫамрӑксене хавхалантарас тӗлӗшпе Раҫҫейре ҫулсерен «Ҫамрӑк предприниматель» конкурс ирттереҫҫӗ. Тупӑшун республика шайӗнчи тапхӑрӗ нумаях пулмасть Шупашкарта иртрӗ. Ҫамрӑк предприниматель конкурс ҫӗршывӑн кашни регионӗнче 5 номинаципе иртет. Регионри тапхӑрта ҫӗнтернисене Раҫҫей шайӗнче хаклаҫҫӗ. Чӑваш Енре те республика чысне хӳтӗлекенсене палӑртрӗҫ. Хастар йыша 5 предпринимателе кӗртрӗҫ. Студентсен бизнесӗ номинацире Freedom антикафе уҫнӑ Николай Сергеева палӑртрӗҫ. Социаллӑ яваплӑ бизнес номинацире «Мы женимся» пӗрлешӗве пуҫарса янӑ Антон Андреева хакларӗҫ. Ҫамрӑк предпринимательсене аталанма пулӑшас ӗҫре «Бизнес-молодость» проекта пуҫарса янӑ Михаил Дашкиева чысларӗҫ. Ӑнӑҫлӑ старт номинацире Дмитрий Дмитриев хастар предпринимателе пысӑк хак пачӗҫ. Инновациллӗ бизнес ӗҫ-хӗлӗнче хисепе 27 ҫулхи Евгений Гаврилин тивӗҫрӗ. Вӑл ертсе пыракан «Аплэп» пӗрлешӳ интернетра сайтсем йӗркелесе аталантарать. 2008 ҫулта ҫак компанире 3 ҫын кӑна ӗҫленӗ пулсан, паянхи кун «Аплэпӑн» Раҫҫейпе Украинӑра 4 офис тата 70-е яхӑн ӗҫчен шутланса тӑрать. Пӗрлешӳ Раҫҫейри интернет-рекламӑпа ӗҫлекен чи вӑйлӑ компанисен йышне кӗрет. Евгений Гаврилин хӑй ӗҫченӗсене ҫав тери хаклать. Тӗрӗссипе каласан, ӑслӑ та ҫивӗч шухӑшлӑ ҫынсемпе ӗҫлеме ансат. Пурте пӗрле эпир пӗр ӗҫ туса пыратпӑр, пысӑк тӗллевсене пурнӑҫа кӗртетпӗр, тет Раҫҫейӗн ҫамрӑк предпринимателӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи Евгений Гаврилин. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева, Андрей Шоклев.